Алааһыттан тэйбэтэх, олох сүмэтин сомсубатах, сүүрбэлээх эрэ эдэркээн уол ол суостаах сэриигэ туруммута. Ийэтин ууламмыт харахтара «Эргиллээр!» диэн хаһыытыы хаалбыттара. Аҕатын нүксүйбүт саннылара аргыыйдык ибирдээн ылбыттара. Алааһа санньыардык иһийбитэ, аар хатыҥ лабаатынан далбаатана, төннүбэттии барбытын сэрэйбиттии, кырдьаҕас суор сүр хатаннык кыламмыта. Булчут уол хорсуннук сэриилэспитэ, элбэх өһүөн өстөөҕү өһөрбүтэ. Алаһа дьиэтин, дойдутун туһугар сырдык тыынын толук уурбута. Бултаабыт ыырдарын ыллыктара отунан саба үүнэн оспуттара. Сүрэҕэ тэбэрин тухары арай тоҕойго ийэтэ кэтэспитэ. Сүрэҕэ өлүүнү ылымматаҕа, санаатын күүһэ баараҕайа. Быыллаах суол устун күнүн аайы уолчаана киниэхэ эргиллэн кэлэрэ.